niños, ¿cómo están? Un beso muy grande para ustedes. Les saluda su Miss Cristina. Chicos, ¿qué tal? Espero que estén muy bien. Antes de empezar la clase, ya saben qué vamos a hacer. Muy bien, cantar los días de la semana. 1, 2, 3. Lunes de luna, martes de martillo, miércoles de miel, jueves de juego, viernes de viento. ¿Cómo es el viento, chicos? Sábado de salto y domingo de dormir, y domingo de dormir. Muy bien, mis niños. Si ayer fue martes de martillo, ¿qué día estamos hoy? A ver, miércoles de miel. Hoy día estamos miércoles 20 de mayo del 2020. Muy bien, chicos. Hoy día en el curso de razonamiento verbal vamos a hacer los sonidos de la naturaleza. ¿Se acuerdan que la clase pasada hicimos otro tipo de sonidos? Ok, vamos a escuchar, ¿ok? Atentos, escuchamos. ¿Qué sonido será? Escuchamos. Todavía no empieza, escuchamos. Ahora sí. 1, 2, 3. ¿Qué sonido será? ¿Qué sonido es? La tormenta. Así suena la tormenta, ¿escuchaste? ¿Y ese? Ese es el viento. ¿Cómo sopla el viento? Muy bien. Escuchamos. ¿Cómo golpea las olas del mar? Muy bien. ¿Qué más tenemos? A ver, escuchamos. Eso es el río. El río. Vamos a ponerlo acá, el río. ¿Este qué será? La lluvia, ¿no es cierto? Y por último tenemos... ¿Qué será? El grillo. Muy bien, chicos. Miren, tenemos varios sonidos de la naturaleza. La tormenta, los truenos, tenemos el viento. Hemos escuchado cómo botan las olas del mar. Hemos escuchado a los grillos y al río, cómo suena, ¿no es cierto? Muy bien, chicos, esta es una partecita de los sonidos de la naturaleza. En sus casitas me van a resolver el libro Fonología, página 15. Y me van a dibujar estos dos soniditos que les voy a hacer que son de la naturaleza, ¿correcto? Escuchamos con mucha atención, escuchamos. A ver, ¿se escucha? Eso es como una llama, ¿no? Que se enciende. Seguimos escuchando. Ese es el primer sonido que me van a dibujar. Y el segundo es este. Que son me lo van a dibujar, ¿correcto? Muy bien, mis niñas. Espero que se hayan divertido y les haya gustado esta clasecita tan bonita. ¡Mua! Un beso para ustedes.